segalanya harus berlatih. Ya, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. WS Terang Rasa Sikilan Gedung Cimacan, Kebon Batu, Jakarta Selatan. Gerakan Silat Betawi Kebon Baru, ciptaan Babe Ibrahim bin Matrosa Sabtu. Si gila. WS Terang Rasa Sikilan Gedung Cimacan,